Mae'r hanner tymor diwethaf wedi bod yn brysur iawn I Griw y Cynllun Sabothol ar draws y canolfannau, yn Rhagoriaeth, Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, Canolfan Bedwyr, Prifysgol Bangor, a Chriw Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd, ac mae'r athrawon I gyd wedi gwneud cynnydd aruthrol unwaith eto o ran I Cymraeg. Dros yr hanner tymor yma, roedd cyfle I nifer o'n athrawon gwrdd wyneb yn wyneb, neu llai ar y campws, fel ym Mhrifysgol Caerdydd, neu ar y tu allan, fel criw ragoriaeth. Mae criw athrawon Bangor wedi dechrau cynnal gwersi drwy gyfrwng y Gymraeg, wyneb yn wyneb neu'n rhithiol, nôl yn eu hysgolion ar ddyddiau Mercher. Mae'n wych gweld cynnydd yr athrawon yn ei gallu a'i hyder I ddefnyddio'r Gymraeg ar lawr y dosbarth. Arbennig. Bydd rhai o'r athrawon yn ragoriaeth, Prifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant, yn arwain sesiynau wedi I mapio yn erbyn y 6 maes, a hynny yn gyfan gwbl drwy ddefnyddio eu Cymraeg. Pleser oedd gweld yr athrawon yn trafod ystod o bynciau yn hyderus o bwyntiau'r cwmpawd I ynni naturiol. Yn goron ar y cyfan, arosodd y tywydd yn sych mwyn gallu cwrdd wyneb yn wyneb tu allan. Her arall iddyn nhw oedd cynnal gwers byrfyfyr drwy gyfrwng y Gymraeg ar y traeth. Braf iawn oedd gweld y criw yn llwyddo a mwynhau. Roedd cyfle hefyd I weld arddangosfa gelf rithiol a defnyddiwyd celf mwyn ymarfer defnyddio'r amodol. Paratodd griw Bangor becyn o adnoddau defnyddiol I athrawon o dan y thema fy ardal leol. Bydd hyn yn arbennig wrth ddod I rannu syniadau a gweithgareddau gydag eraill. Ymddangosodd un o athrawon criw Caerdydd ar y podlediad newydd hwn I ddysgwyr. Cafodd griw Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant gyflwyniad am yr urdd gan Eleri Jones o'r mudiad, a chyfle I ddysgu sut byddai'r plant yn medru cymryd rhan yn yr Eisteddfod. Ac ar ddiwrnod barddoniaeth, cafwyd gwybdaeth llenyddol o'r Gododdin i'r gynghanedd fodern a modelwyd sut I ddefnyddio barddoniaeth I ddysgu synau a phwyntiau iaith. Cyfansoddodd griw ragoriaeth wedyn gerddi hunain a mynd â ni drwy fisoedd y flwyddyn gan ddefnyddio'r amhersonol, bendigedig. Ac ar gyfer un o'r tasgau asesu, bydd criw y Mangor yn gwneud cyflwyniadau llafar ar y thema Gwyliau Cymru. Ac yn wir, gobeithio y caiff ein holl athrawon wyliau dros yr hanner tymor. Maen nhw wedi gweithio yn galed iawn. Ymlaen â ni felly i'r hanner tymor olaf yn Llawen.